بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي ألف بين قلوب المؤمنين فأصبحوا بنعمته إخوانا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Saq tiang kangen Nanda Al Ustaz Haji Muhdar Amin, para penglingsir, para pemuka masyarakat, pemuka agama, serta keluarga besar almarhumah Marianti, saq tiang hormati kali saq tiang kangen. Pertama-tama, daweg julu tiang ngiring sareng sami bersyukur dengan bacaan Fatihah. Syukurang ruan paicen Allah Ta'ala, saq jangke malem, bulan, minggu, saat si mangkin niki masih tiang ngiring tican sempat bernapas, masih tican petunjuk girang gawe bagus, girang ngaji. Bisirri asraril Fatihah. Hadirin senamian rahimakumullah. Malem niki adalah malem saq kepitu, terhitung oleh malem pertama saq tame tanaq Marianti, mu taraqang acara mengenang 7 malam daripada meninggalnya beliau. Apakah araq keno jari dasar tiang pelinggih basen ulama mengenai peringatan 7 malem muq taraqang acara zikiran, qiraah, doa, sadaqah, it'amut ta'am, ojok dengan lain atau ojok sai juaq. Memang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maraq niki, "Laisa 'alal mayyit asyad min lailatil ula, farhamu bis sadaqati man yamut." Ndaraq malem-malem saq paling berat isiq nidap isiq mayit, manik Nabi, selainan isiq malem pertama. Jadi, malem pertama adalah malem saq paling berat isiq nidap, isiq rasain, isiq dengan saq wah bilin dunie, manik Nabi. Farhamu bis sadaqati man yamut. Maka entan manikang siq Nabi, Adeq teperiaken dengan saq wah mate nu, leq malem pertame isiq sadaqah lamun araq kemampuan. Ape isiq sedekah saq paling afdal? Saq paling afdal adalah memberikan minuman kepada jamaah tipaq tamu undangan. Berarti paling afdal tanjurang bagi-bagi aiq, air minum. Walaupun hanya air minum saq ndeq tecampur isiq kupi atau gule, air putih. Yaq sampe pahalene tipaq nie, menurut sopoq ulama bepasengan Imam Taus. Imam Taus niki adalah ulama tabi'in. Ulama saq ndeq jaq bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq berpuluh-puluhan sahabat tao beguru kancen bedait nu kenen imam tabi'in. Bepasengan Imam Taus. Imam Taus niki 40 kali gawe haji. Takaq meno ite baruq telu kali wah kehebat idah. Imam Taus 40 kali. 40 kali haji. Laguq nie masih tetep kayun romboq ruen haji. Sengaq mun iringan isiq Imam Taus bahwe manusie saq beridap lueq amal, puas isiq amal ibadah, bakalan manusie yaq tekecundangin isiq setan. Kali kanggo puas isiq amal. Ape unin setan? Asing kamu jaq inaq ico unin setan. Seranah yaq romboq-romboq amal malik saq uwah doang, ndeq tao yaq coloq pahale. Unin setan. Sangkaq saq paling tedugaq isiq setan, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah dengan saq merasakan diri lueq amal, puas ngisi amal. Deng kanggo dengan beridap puas isiq amal, amal masih kedi. Mudah-mudahan beloan umur juluq, wah saq lueqan amal ampoq mati. Noni dengan lantaran merasakan diri amal masih kedi. Bedoe amal lueq solah, laguq beridap lueq amal jaq lengeq. Puas jari ngisi amal, kecundang setan. Sangkaq ape basen Imam Taus nggih? Lamun sedekahan dengan wah mati, leq malem pertame, tetep masih idap isiq dengan saq wah mati nu sampe dengan malem ketelu. Pire yaq araq sedekahan kemalik, unin mane jaq isiq aiq. Sengaq jangke malem ketelu masih nidap. Mun tesedekahang leq malem ketelu, masih beridap jangke malem kepituq. Nah, nu ie suruq araq taranin aran zikir nelung. Lamun maraq base tiang, araq taranin aran zikir mituq. Nah, saq mangkin niki zikir mituq. Lantaran sampe malem niki masih beridap ones saq wah sedekahang mane-mane ngisi aiq leq malem ketelu. Sangkaq zikir pertame, hadis Nabi saq baruq, "Farhamu bis sadaqati man yamut." Periakan gamaq, berembe entan periakang, sedekahang. Ape isiq sedekahang? Walau bisyurbi ma'in, walaupun dengan segelas air. Ande ndeq bekuase sedekahang leq malam pertame, basen ulama, manik Nabi araq lanjutan hadis no. Adeq sembahyang due rekaat. Basen. Saq due rekaat no niatang diriq pisah-isahan saq wah araq leq dalem kubur. Sangkaq sembahyang araq bebase kene solat unsiyah, unin depan araq jaq ulama base kene solat hadiah pada malam pertama. Kelebihan yang dateng sekutika dile cahye pemenahan leq dalem kubur, wayen kisahan leq dalem kubur, jangke yauma yunfakhu fis sur, jangke jelo tetiup sangkakale, berarti jangke jelo kiamat, maraq idap seberaq doang idap. Niki kelebihan solat unsiyah atau solat hadiah. Jamaah senamian saq tiang hormati, nah niki dasar zikir malem kepituq. Zikir sadaqah pada malam ketujuh, basen Imam Taus, berkekelan tetep masih idapen, ndeq sekedar entah malem kesembilan doang, bahkan malem ke-25. Sangkaq lamun kaul daripada Imam Taus, malem keselae adeq entaraan endah perohan, basen. Adeq terohan malem ke-25. Perohan pada malem ke-25 berkekelan dirasakan oleh almarhum atau almarhumah sampai dengan malem ke-40. Nu ye dasar tempat puluhan lamun entan tenaq isiq dengan lingsir-lingsir laeq berdasarkan kaul Imam Taus ye pasengan. Ye jaq pertame, telu, pitu, siwaq, selae. 40, baruq 100, baruq 300, baruq 1000, malem ke-1000. Jadi, 300 nu malem saq ke setaun jarin. Ye dasar ampoq naraq tarani naran haul, ya. Nah, dalem hal niki jamaah senamian bareng-bareng berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice kelonggaran leq tiang pelinggih untuk memberikan sedekah yang pahalanya diniatkan sebagai hadiah kepada almarhum maupun almarhumah. Laguq separo jaq araq rekeng pegawean seno bid'ah. Ndeq care sampe pahale nuni. Lamun beketuan sampe atau ndeq, suruq mate juluq. Adin saq ketaon jelas yakin tan sampe atau ndeq. Laguq maraq niki jamaah senamian. Dalem hadis lain, bemanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin," araq jaq kene "ma min rajulin," يمر على قبر أخيه المسلم كان يعرفه في الدنيا إلا رد الله عليه روحه فيرد عليه السلام. Salam doang, andeq liwat langan kubur semeton saq pade entan Islam, kenal leq dunie, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq tulakang ruh ojok kubur untuk sekedar menjawab salam. Salam saq mun sampeang isiq dengan mame, kuliq nojok dengan mame saq memberi salam ojok semeton pade mame atau dengan nine, sengaq Nabi manik tekembaliang ruh untuk sekedar menjawab salam. Maka perlu lamun liwat leq kubur, adeq memberi salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin. Antum lana salafun wa nahnu lakum tab'un wa inna insyaallahu ta'ala bikum lahiqun. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin. Antum lana salafun wa nahnu lakum tab'un wa inna insyaallahu ta'ala bikum lahiqun. Roh kebelonen andeqn assalamualaikum beunin te jarin masih nggih. Saq penting, ma min muslimin yamurru ala qabri akhihil muslim kana ya'rifuhu fid dunya. Fayusallimu alaihi illa raddallahu alaihi ruhahu fayaruddu alaihi salam. Jamaah senamian, sebenar berhitung tiang gati baruq saq ya tang hadir atau ndeq ya. Lantaran sanget gati keuzur tiang leq oleh wibian jangke jelo saq oneq jangke mangkin. Mungkin araq calon haji meninggal dunia nike umbaq mule sanget siq tang janji lepas tiang diriq tiang dengan ucapan, "Insyaallah, saya itu sekedar salat jenazah nike." Laguq ndeq tiang bau siq kondisi tiang sanget gati menurun kesehatan tiang. Saq baruq ketua tiang ndeq hadir, anak contoh modal niki. Iya, iya, pasien tiang. Nah, Haji Mursalin niki, laguq harapan gati tiang ndeq hadir. Agak nia bejulu tembe itu niki. Nah, ternyata dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau tiang ngiring bedait leq taun niki bersilaturahim, isiq acara ketujuh hari daripada meninggalnya Marianti. Nah, tiang lanjutang sekediq, jamaah. Saq paling mun susahang isiq dengan mate maraq pertame nggih, isiq sepi nen saq aran kubur. Di malem pertame. Lantaran sesepi-sepi leq dunie masih naraq yaq tempuh anak. Kai kembetean anak, pesetan kotak, pesetan kebetis. Lamun semasih leq alam dunie. Mare-mare berobah alam, alamin saq tarani naran alam barzakh, keadaan luar biase siq sepi. Malik tentu isiq luar biase siq sempit taoq. Sekode-kode bale nggih, lamun entah 3 kali 3 jaq insyaallah araq. Laguq niki bale saq leq kubur araq seberembe galuh ente. Semeter setenge kali 80 senti. Berembe bae idap saq meno laloq kesempitan. Niki ye mun susahan laloq saq kedue. Dait ketelu siq peteng. Lantaran demin tamaq leq loang saq meno kesempitan, mun jelek tojok bucu bat, demin tuah to taoq tekari terajek-rajek. Ndeq jari bae saq asiq daos-daos tereng sene. Masih mate nentereng. Dakaq meno masih mumpiaqan terajek isiq tereng saq meno potongan. Uas no ie uleq terus serung-serung nisiq daun. Silaq. Kadian denen tebare-bare tipah tebayaqn ie pemiluan tojok to. Dakaq meno ndiq. Tunah entie jaq uni. Jari ape isiqn? Siq serung-serung nisiq daun, siq duru. Uas no ie uleq terus tumput, ndaq doang langan adeq ewus, kediq-kediq. Uas saq tumput mum beterus kenjaq emoq, ndaraq bae asiq betabeq. Padahal jari tu Al-Mukarram. Dakaq meno masih ndeq bae betabeq-tabeq. Lah, petengen seno luar biase, ie mun susahan laloq. Sempit, peteng, sepi. Laguq tatkale meno kesusahan, datenglah amal. Tepiaq siq Allah Taala, maraq ruen dengan nine inges ruen. Uli wah saq wayen inges en, isah laloq tebae saq yaq latah. Meno laloq kinges dateng. Jangke ketuan. Ape unin ketuan? "Man anti, lam ara fid dunya ajmalu minki." Sai jaq kamu ni dateng-dateng kinges? Ndeq kuah bae gitaq manusie, ingesan kamu leq siq, ingesan isiq kamu leq dunie. Ape unin bejawab, "Ana amaluka salih." Aku ni tiang ni ie amal saleh side, saq mut gaweq leq dunie, tiang ie jawab ape saq jari penyusah de baruq. Tiang ie pegaluhang loang kubur saq meno kesempiten, sehingge kubur de ie galuh sejauh-jauh mata memandang. Jari nyalah lamun kegaluh balen saq leq dunie. Tiang ni ie pemenahang loang kubur saq meni laloq kepeteng. Sehingge menahan, ie menahan isiq kejenuh. Tiang endah ie bersedie hibur side leq kubur saq meni kesepinen, sehingge ie disah leq kubur maraq kisah penganten baru. Naumatul arus, tidurnya manusia yang punya amal persis seperti tidurnya pengantin. silaq rate-rate saq wah aran penganten. Muq berembe bekisah ke saq aran jari penganten silaq. Lamun dengan isah maraq penganten, nentu saq seberaq, saq ngoneq maraq idap seberaq. Ndeq terase menu ke seberaq idapen, padahal anu ngoneq leq dalem kubur. Silaq pire ribu taun leq kubur laguq ie beridap seberaq lantaran isiq saq isah maraq kisah penganten. Kedatengan Mungkar. Sai ketuanang, ape jaq perlu niaq ketuanang, tiang siap ijawab. Unin sai, unin amal saleh. Sangkaq Mungkar dait Nakir senu jamaah senamian, lamun dengan saq bedoe amal, mubasyar wa basyir aranne. Malaekat saq teican kabar gembire dait saq bepaice kabar gembire. Nu aran malaekat Mungkar Nakir. Sangkaq ndeq belo lalo unin pengenuanan. Sai jaq neneq kamu? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, enggaq unin tejawab muq. Kumbung kiuh, maraq unin base rarang. Sampai kene kumbung kiuh ndeq keruan pemeringuq. Ndeq keruan pemeringuq muq nyedih, enteh bayan tawanie saq teketuan isiq ite saq beketuan unin kene batur. Isiq malaekat Mungkar dan Nakir. Laguq sai nu dengan saq bedoe amal saleh. Nah, ie suruq perlu lalo saq aran persiapan diriq saq tarani narang amal saleh. Amal saleh senu bersedia menjawab soalan Mungkar dan Nakir. Amal saleh senu bersedia melapangkan kubur yang sempit dan meramikan, menghibur dengan saq tame ojok dalem kubur dalem kesepian. Sangkaq peranan daripada amal ye silaq luar biase saq tarani naran amal saleh. Laguq lamun dengan saq ndeq bedoe amal saleh jaq tame ojok dalem kubur maraq dengan saq tindoq di rumah sakit. Lamun di rumah sakit taoq tindoq, saq seberaq maraq idap ngoneq. Nah, sebab niki kembali, silaq ngiring bareng-bareng persiapan diriq saq tarani naran amal saleh. Saq mbe kenen amal saleh, amal seno pegawean. Saleh, pegawean bagus, saq teparan bagus isiq agame, isiq Allah dait Rasul. Muq care tegawe, maraq entan saq temanikang dait tajah isiq Nabi, nu aran amal saleh. Timaq parane bagus, laguq ite doang parane bagus. Sedangkan Allah dait Nabi ndeq jari kayunange solah, ndeqman aran amal saleh. Timaq parane aran amal saleh, laguq care tegawe ndeq nie maraq entan saq temanikang isiq Nabi care tegawe, ndeqman ie aran amal saleh. Sangkaq saq aran amal saleh, pegawean bagus, saq sesuai dengan ajaran Nabi atau saq tegawe berdasarkan ilmu. Nah, ie suruq perlu ngaji. Sengaq lamun tegawe amal laguq ndeq berdasarkan ilmu, sujud ndeq ie entan sujud, ie entan. Rukuq ndeq ie entan dengan rukuq, ie entan gawe, ndeqman ie aran amal saleh. Nah, nikilah hadirin senamian saq tiang hormati. Oh, mangkin niki tiang ngiring tutuqan pengiring tiang sesuai maraq entan tiang saq perintah siq protokol baru. Ya, tiang selesaiang dengan zikir dan doa. Sesuai dengan napi Napi saq tiang aturang leq pengajian saq baruq niki. إلى حضرة النبي المصطفى. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والنعمة والرضا لنا ولجميع القبور، وخاصة لمن اجتمعنا لأجلها وتلونا القرآن الكريم بسببها، وهي أمتك المرحومة والمحبوبة مريم، ولجميع القبور من المسلمين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم نور لها في قبرها وأنزل الرحمة عليها. اللهم أنزل النور في قبرها وأنزل الرحمة عليها بفضلك ورحمتك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لها الفاتحة. Wantah niki, mami, meme, bapak, ibu, jamaah laki atau jamaah bini, keluarga besar almarhumah Marianti, mudah-mudahan araq manfaat pengajian singkat saq tiang sampeang, dait zikir, doa, dan qiraah, mudah-mudahan sampai pahala tipaq almarhumah. آمين يا رب العالمين. بالله التوفيق والهداية والرضا والعناية. والسلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته.